Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Buntara Adi Purwanto, salah satu dosen dari program S1 Pendidikan Bahasa Inggris, Fakultas Bahasa dan Sastra, Universitas Sains Al-Quran, Jawa Tengah di Wonosobo. Dalam kesempatan ini, saya akan menjelaskan salah satu mata kuliah yang saya ampu, yaitu Listening for Specific Interest. Listening for Specific Interest merupakan mata kuliah wajib yang diberikan di semester 2, dan mata kuliah ini mendapatkan bobot 2 SKS. Bahasa pengantar dalam mata kuliah ini adalah bahasa Inggris. Namun demikian, RPS tetap saya tulis menggunakan bahasa Indonesia. Hal ini untuk mengantisipasi para pembaca-pembaca yang dari jurusan atau keilmuan non-bahasa Inggris. Mata kuliah ini dirancang untuk meningkatkan kemampuan mendengarkan mahasiswa ke level intermediate atau B2. Selain itu, mahasiswa juga diharapkan dapat mengembangkan kemampuan komunikasi bahasa Inggris secara umum, baik dalam bentuk verbal maupun tulisan. Dalam mata kuliah ini, mahasiswa juga akan diasah tentang skill bekerja sama, skill komunikasi, dan juga mahasiswa diharapkan untuk dapat mengambil nilai moral dari masing-masing materi sesuai dengan Al-Quran. Terdapat 5 capaian pembelajaran lulusan atau CPMK dalam mata kuliah ini, yang CPMK itu berasal dari 8 capaian pembelajaran lulusan dari prodi yang disesuaikan dari visi misi universitas, yaitu terwujudnya Universitas Transformatif Humanis dan Qurani pada tahun 2031. Adapun CPMK dalam mata kuliah ini adalah 1. Mampu memadukan, mengintegrasi, dan menunjukkan nilai-nilai akademik sesuai nilai-nilai yang terkandung dalam Al-Quran. Yang kedua, mampu memperjelas, mengembangkan, dan mengelola ide dan opini dengan bahasa Inggris dengan baik dan benar setara level intermediate atau B2. CPMK yang ketiga adalah mahasiswa mampu memahami dan memprediksi informasi yang akan didengar dengan informasi yang didapatkan sebelumnya agar lebih familiar dengan teks audio. CPMK yang keempat adalah mahasiswa mampu mendiagnosis teks lisan berbahasa Inggris dan menceritakan kembali isi dari teks audio dengan bahasa sendiri setara level intermediate atau B2. CPMK yang kelima adalah mahasiswa mampu menganalisis intonasi, tone, dan penekanan informasi berdasarkan teks audio. Kelima CPMK tersebut dijabarkan ke dalam beberapa sub CPMK sebagai acuan dasar dari masing-masing pertemuan. Adapun materi pembelajaran dalam perkuliahan ini adalah: yang pertama, general and specific information about an address, problem in a house, overcoming a problem in a house. Jadi ini yang pertama tentang house. Yang kedua, are there any question? Ini tentang seminar. Yang ketiga, hosting overseas visitor. Ini tentang trip and tourism hosting. And then yang keempat, workplace discussion. Ini tentang instructional language in the workplace. And then organizing event at work. And then talks and seminar. And then study habits and goal. And then AI, ways to change the world, artificial intelligence. And then, why do young people so lonely? Ini tentang stress management amongst the youngsters. And then, yang terakhir tentang listening news. Setiap materi tidak harus disampaikan dalam satu kali pertemuan. Ada beberapa materi yang disampaikan lebih dari satu pertemuan. Seperti EI,
AI ways to change the world, why do young people feel so lonely, dan beberapa. Untuk referensi yang saya gunakan dalam mata kuliah ini, ada dua macam referensi, yaitu referensi utama dan referensi pendukung. Adapun referensi utama, saya mengambil dari hasil penelitian saya sendiri yang berjudul Interactive Multimedia as a Media in Improving Students' Listening Skill. Kemudian referensi yang kedua yang saya gunakan sebagai referensi utama adalah Logan Shelley, Friend and Craig 2008 yang berjudul Real Listening and Speaking. Kemudian sebagai referensi pendukung saya mengambil dari Philip Deborah, Longman Complete Course TOEFL, and then ada beberapa jurnal, kemudian ada beberapa link YouTube juga, yang video YouTube itu saya download, kemudian saya jadikan bahan di kelas saya untuk dianalisis bersama-sama. Adapun sistem pembelajaran dalam mata kuliah ini adalah pembelajaran hybrid, yaitu kombinasi antara online dan offline. Sistem offline digunakan untuk pembelajaran tatap muka, sedangkan sistem online digunakan untuk absensi, untuk penugasan, dan untuk penilaian. Sistem online ini menggunakan LMS atau Learning Management System dari universitas yang dinamakan Darling. Untuk metode pembelajaran dalam mata kuliah ini, sebagai metode utama, saya menggunakan DIA, Delivery Interaction Assessment. Metode ini didukung oleh beberapa metode lain seperti tanya jawab, ceramah, diskusi kelompok, dan lain-lain sebagainya yang disesuaikan dengan kebutuhan dari materi tersebut. Dalam perkuliahan, pertama-tama saya memberikan pendahuluan terkait tentang materi pada masing-masing pertemuan. Kemudian, teks audio dimainkan dan mahasiswa mendengarkan, mengambil intisari dari audio itu tentang topik, main idea, and main detail. Kemudian, setelah selesai menyimak atau mendengarkan, ada penugasan untuk mahasiswa. Nah, penugasan ini diambil dari ranah kognitif, afektif, dan psikomotor yang ringan, C2, A2, atau P2, sampai yang mengandung unsur HOTS, High Order Thinking Skill, C4 sampai C6, A4 sampai A5, B4 sampai B5. Adapun sistem penilaian dalam mata kuliah ini akan diambil dari 4 komponen. Komponen yang pertama adalah keaktifan di kelas dan kehadiran atau absensi. Kehadiran minimal untuk mahasiswa adalah 75%. Apabila mahasiswa hadir kurang dari 75%, maka semua nilai tidak dihitung. Nilai kehadiran ini akan digabungkan dengan keaktifan di kelas dan akan mendapatkan bobot 15% dari total semua penilaian. Komponen penilaian yang kedua adalah tugas harian. Tugas harian ini mendapatkan bobot 25%. Tugas pertama, tugas kedua, dan tugas ketiga akan dirata-rata. Adapun jika ada tugas tambahan atau tugas eksidental atau tugas yang tidak direncanakan, maka akan digabungkan ke dalam tugas 1, tugas 2, tugas 3, kemudian akan dirata-rata. Komponen penilaian yang keempat adalah UTS, ujian tengah semester, dan ini mendapatkan bobot 30%. Bentuk tes dari UTS ini adalah tes oral mini seminar, yang mana materi dari UTS ini akan diambil pada saat pembelajaran pertemuan ke-7. Komponen penilaian yang keempat adalah UAS. UAS mendapatkan bobot 30%.
Bentuk tes UAS ini adalah tes tertulis berdasarkan teks audio yang diputar pada saat UAS. Jadi audio yang diputar pada saat UAS ini adalah audio khusus untuk UAS, tidak bergantung atau tidak sama dengan pertemuan-pertemuan pada saat perkuliahan. UAS akan diadakan di pertemuan terakhir, yaitu di pertemuan ke-16. Baiklah, itu adalah pemaparan RPS dari saya. Mata kuliah Listening for Specific Interest, dan video pembelajaran yang akan kita tampilkan adalah video yang diambil dari pertemuan ke-11, yaitu tentang AI, Artificial Intelligence, How it Changed the World. Jadi, sub-JPMK dalam pertemuan tersebut adalah menganalisis informasi tentang AI berdasarkan audio teks. Yang kedua, memperjelas informasi teks audio dengan bahasa sendiri. Unsur penilaian yang akan diambil dari pertemuan tersebut adalah ketepatan dalam menganalisis topik, main idea, dan main detail dari audio teks. Yang kedua, ketepatan dan kelengkapan catatan kaki. Yang ketiga, ketepatan dan kelengkapan dalam memperjelas isi teks audio yang ini berbentuk oral. Yang keempat, kelancaran dalam memperjelas isi teks audio yang berbentuk oral. Jadi setelah mendengarkan, mereka akan membuat note dan kemudian menyampaikannya secara ulang di depan kelas. Nah, dalam penyampaian ini, setiap mahasiswa wajib menyampaikan, namun hanya akan diambil satu contoh mahasiswa. Baik, untuk lebih jelasnya, mari kita lihat proses pembelajaran di pertemuan ke-11, Living AI, How AI Changed the World, Listening for Specific Interest. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, good afternoon, class. How are you today? Okay, I'm fine too. Thank you. And thank you for coming in the class today. And our discussion today will cover a little bit more futuristic. We have AI, artificial intelligence. Do you know AI? Yeah. Can you give me example of AI? Google, okay. ChatGPT today, right? Yeah. The most famous AI program in the world. I'm sorry? Summary generator. Summary generator. What for? Summary generator. For the text summary from the text. Oh, take summary from the text. Okay. Take summary from the text. It is very helpful people for, especially for the students, right? Yeah. When you have a complicated text, but I never use that. Okay. AI can do more than human what can do. For example, in summary generator, the AI can do 100 more faster than what we can do, right? When we ask information, when we ask for anything else, the Google can answer, but we cannot answer. We can answer in some minutes, and Google suddenly answer that directly. Some years ago, people used Google to deliver a message through Google Mail, through email. But today, it has grown rapidly, just such as we can send a message with WA, with Telegram, right? Yeah. We can send a file, we can send video easier than few years ago, 10 years ago. It means only 10 years, the Google and the AI have grown rapidly. What about 10 years from now? 10 years from the future? Anyone? Do you have imagination about that?
10 years from the future, this of AI, can you tell me if you have an imagination? Yeah. Okay. So I think AI for the next 10 to 50 years is AI will replace human power, which AI will provide artificial power into the robot. The medical world will be greatly helped by the AI program, which can help analyze disease more precisely and without further guesswork. The use of AI is believed to increase business efficiency and productivity and encourage innovation in various sectors. Therefore, utilization must be directed to answer various development problems in the world. Do you say that the AI can change human power? What about the others? Can you believe it? If the AI can change human power? I think it's difficult. Yeah, it can be, but it is difficult. Because when human manage the AI or build the AI, I hope that the programmer can make a limitation. Yeah, even if the AI can control human or can change human power, everybody afraid of that. But we hope it will not happen. Okay, class. Today we have another sources that talk about the futuristic of AI. It is in 2050. It means 30 years from now, in the very far future. It means when you have a child and your child grow old and we have an older, and it means how old are you today? 20. It means when you are 50 and I am 55. Okay, let's check the audio, but uh, please make a note about this. Cut whatever the information in the audio, right? Make a list about that, because after that you will retell the content of the audio. It will talk. Okay, we will begin. Are you ready? Yes. Please make a note about this. Then after this, you will retell. 1, 2, 3, 4. 2050, conscious AI could rapidly emerge. Here are some ways it could change the world. Number one, we could communicate with conscious AIs in virtual environments. Conscious AIs could arise in multiple ways. A super intelligent AI could be more than capable to simulate human level consciousness, and it could upload varying levels of consciousness to AIs within virtual environments. Consciousness could also arise gradually over time with these AIs using web pages, virtual environments, speech, and brain-computer interfaces. Within this century, conscious AIs to maintain and humans. Over time, these conscious AIs could live in their own futuristic virtual environments with their own virtual homes, relatives, friends, or they could live in worlds from a variety and the ability to empathize with humans. They may even have more empathy than most humans. Number two, most humans could have conscious virtual assistants. Smartwatches, smart speakers, and brain-computer interfaces could even begin to bond with these virtual assistants and look at them as their closest friends or perhaps romantic partners. Number three, we could live with conscious robots. If conscious AIs can exist in virtual environments and where we could have more meaningful conversations or perhaps 100 times more advanced. Imagine what it's like to live with a robot that has the same level of consciousness as you. Okay, what do you think? What do you think is the text about?
AI. I'm sorry. AI in the future, and how many ideas? Three. There are three main ideas. What are they? Okay, the first we can communicate with AI, and okay, virtual assistants. Okay, and then the third, learn with conscious robot. Okay, very good. That is the broad main idea, and I will play the audio once more for you to get the detailed information. Okay. One, two, three, four. By 2050, conscious AIs could rapidly emerge. Here are some ways they could change the world. Number one, we could communicate with conscious AIs in virtual environments. Conscious AIs could arise in multiple ways. A super intelligent AI could be more than capable to simulate human level consciousness, and it could upload varying levels of consciousness to AIs within virtual environments. Consciousness could also arise gradually over time as AIs gain intelligence and new ways to deceive themselves. Okay, I think you have got the main detail of this audio. And can you tell us the detail about that? Anyone want to try in here? Okay, Mas Fahri, can you try to retell, yeah, in front of the class to us and to your friend? In front of friend. Okay, hello everyone. Good afternoon. I'm standing here in front of you all. I'd like to tell you, I'd like to read what we have listened, what we have received in the audio about AI consciousness will change the world. One of them, the first is we can make communicate with AI in virtual. Of course, it means people we can communicate with web-based virtual environment speech and brain-computer interface AI can live with their own world, homes and relatives. And second is most humans could have conscious virtual assistant that could look like any celebrity or person we've ever known that have their exact voice and personalities. We can access all today using smartphone, watch and speaker smart. And last is people can live, learn with robot. As we know that AI, a software application that is only logical that they could be uploaded into robot's body. We could live in a world where we can have conversation with robot. Thanks for me. Thanks for you. Thanks a lot, just for me. Okay, thank you, Mas Fahri. I think you have the main idea and the detail, but you say that we can communicate with AI. Yeah, there are three main ideas that you have elaborate with your own language. Yeah, and I really appreciate that. And based on the completeness of the text, your main idea and your detail covered, yeah, at last 80%.
of the information. It is no problem because this audio is very fast. It means, yeah, you are an intermediate level and you have reached that level when you able to able to receive the information for 2 times play the audio. So after all this class, I think you have ready with your list, yeah, with your list, and please scan your list and upload it in system. Then I will check your work after this class. In the conclusion, is there anyone here who wants to conclude about the AI? So the AI in the future, based on the what speaker say in the audio, the AI can do 3 things, right? Communicate with human virtual assistants, and then it can comes as a conscious robot. My conclusion, the 3 main broad idea here, the number 3, the conscious, I doubt that. What do you think? The consciousness that is having by a machine, is it a real consciousness? No. Yeah. So it is not a real consciousness. Why? Because the AI works with gathering the data, input the data. When a person or programmer input the data, then the data there will be the base of the AI to analyze what human say. Some programmers also program the AI that the AI able to add information or able to add new data. When the AI have have an input just like what humans say or what human write, then the AI can record it. So the AI grows. Oh. In this case, what the scientist afraid of. So my conclusion is that programmer is not our main subject. Our main subject is language. So I gave you a homework, but it is just like a long life homework in the future, that when you face the AI, please be wise. Analyze what the AI can receive and analyze what the AI can produce. Is it real or fake? Because AI do not have soul like human. Okay, that's all for our class today. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.